Bilih meli pemeliakan liang penganggah. Yang mangkin ampun ketongan. Yo! Selamat datang di channel Bro Bali. Buat semeton yang ingin melanjutkan video ini, jangan lupa dukungannya dengan cara klik tombol subscribe dan notifikasi lonceng agar channel ini semakin berkembang. Subscribe gratis loh. Kenceng, musiknya kenceng. Jan, ini aku Pak Mang hari. Om Swastiastu. Mamitang ugra matur sisip titiang. Sedurung titiang sampun matur-atur. Yang titiang nyisnayang déwék. Titiang I Nengah Sukerta. Yén niki ring Banjar Kulon Sui utawi ring Désa Wewidangan Kelod, Sampalan Wewidangan Kelod. Yang biasa kakaukin I Adik. Malarapan antuk subakin titiang. Majeng ring Ida Betara Sesuunan sané malingga-malinggih puniki ring Balé Pandokan Banjar Kulon Sui. Ring galah sané mangkin, ring wenginé sané mangkin, Ida Sesuunan titiang katurang wali, marupa kategepin antuk sesolahan Calonarang. Pinaka panegep sesolahan Calonarang, kawewehin utawi kadagingin antuk watangan anyar utawi bangké matah. Aturang titiang sapasira damuh Ida Betara sané ngaturang ayah dados bangké matah. Inggih punika, ipun mawasta I Komang Oka, wit ipun saking Banjar Tatak. Taler ipun purun ngaturang ayah boya ja pacang masesentok wantah nyihnayang subaktinipun ring Ida Betara Sesuunan. Titiang sané mangkin ngaturin Ida Dané antuk ketametan titiang kalintang. Titiang matur ring Ida Dané sané wénten iriki menawi sané prasida miarsayang atur titiang pamekas majeng ring Ratu Ida Dané sinareng sami. Sané wikan ngamargiang anuh anestian ranggana bisa ngeliak. Pirengang. Sakémaon pamungsul titiang. Sang sapasira ugi wikan widagda ngamargiang anuh anestian ranggana bisa ngeliak sakémaon sané ngamargiang aji ugig. Yadiastun pangeliakan ulian meli, pangeliakan ulian nulis, pangeliakan paican Ida Betara Sesuunan. Rarisang tedunin tiang mriki. Ida dané Ratu dané titiang ngrauhin mriki. Aduh, lereh. Lereh ring umahipun utawi sané sampun kapauninga, sané sampun kenal, kacunduk ring margi. Bénjang napi malih kaléné tiang malih pidanja. Larisan pintonin mriki nyaman titiang. Sané mawasta Komang Oka alias Komang Dople. Yén nénten prasida pacang nyadénin, mintonin puniki bangkén titiang watangan anyar puniki. Terus. Wénten jam bangun titiang sané ngayah. Dados guru sapuh, dados jam bangun. Ida Betara keturunan titiang niki pintonin mebut. Yo! Pang sing pocong lah penglihatan, pang sing pocong lah kebisan, nyakitin anak sing ngablet, nyakitin anak sing ngadosa, jani sentokan dadi apa bisa? Menawi wénten malih silih sinunggil puniki sané pacang kayang pupusip. Sané mawasta sambung peteng Jero Mangku Sunarta. Dados mintonin. Yén nénten mrasidayang mintonin bangkén, nénten mrasidayang mintonin jam bangun titiang. Nénten mrasidayang mintonin Jero Mangku Sunarta. Titiang. Titiang iki adik. Adik lepas banyak menteri. Pantan yang titiang kesuruh. Paling undang di pos kamling. Maka titiang mulai ngatur jalan titiang selatan. Tapi napi bisa. Yénten mrasidayang yang lain maget. Yénten mrasidayang yang maget. Wénten pada kadang-kadang. Pantesan. Menawi maguru malajah, pang ten pocol mayah, pilih-pilih, meli-meli pengliakan-pengliakan penganeh. Ya pancen ampun setokan. Élingang atur pinunas titiang. Titiang wantah matur ring Ratu Ida Dané, jani wikanan mohan restian ragyana, sakémaon ngamargiang sané kabaos aji udik. Yén nénten ngamargiang aji udik, ampura pang banget, titiang nénten purun. Titiang kala wantah jamu, hidup dara, belog, belog, nénten uning api-api, nénten nganggén api-api. Nawegang, nawegang, semeton titiang manut kadi atur titiang iwau. Sang sapa sira ugi. Sang sapa sira ja. Uning wikan widagda ngamargiang sané kabaos anesti anroh anranjana bisa ngléak sakémaon ngamargiang sané kabaos aji udik. Rarisang. Rarisang rauhin titiang mriki. Rebut puniki. Bangké matahé rebut. Tiang dados pintonin. Rarisang. Mangkin cingak, cingak mangda cihna pisan. Jaga lelah. Lelah kejang umahné kejeroan dados. Yén ten mrasidayang mangkin. Iya, boleh. Manusa kala kabeh. Wong tuntun natapakan tunjung putih, panusan tuya nirmala, ang lipat dasa mala nirmala ilangkang gati tuka kang ayu. Wong saking lemaja apan dat kalsan tantur. Wong pranamya dewa Brahma Wisnu buta dewa satem sirwati. Sarwa karya dedanda ujati yasong. Om Ang Yang Siwa Paya Janam, Guru Rika Sarwa Mamusi, Satyam Sarwa Roga Maka Janam, Suda Lingga Laya Nama. Om Kesama Sampurna, Suda Dewa Sarwa Prani, Hitam Kara Sarwa Mamusi, Sarwa Papa Dewa, Pala Sada Siwa Siwaning Dewa, Mensukal Kabeh, Siwa Siwaning Kamar Tiang Asma Merah. Ampun. Masih banyak, ah.